namx daaih. Hnangv jorm naaiv njoux lorqc. Battery liuz guangc gauh lauh, battery. Mienh muoz aengx duqv buangh loh. Caux gauv naaiv. Mienh muoz, zoux gong, zoux gong daaih oc, mbuo maaih gong nyei. Ih hnoi caux gauv naaiv daaih njiec gauv ndeic mangc gaax haaix nor. Zorqv yietc taux zungv mienh muoz doic aengx duqv buangh mbuo. Dongh mv maaih gong nyei dorngx ninh mbuo yaac lorz gong zoux, naaiv maaih gong yaac mv haih lorz. Njiec mangc gaax yoh, mienh muoz. Napv miev oc. Mienh muoz, napv miev fai nyungc. Siaaux loh. Siex haic, mienh muoz doic. Siaaux loh, mienh muoz, miev siex haic. Ok, ih zanc mbuo buatc ndongc naaiv siex oc, dingc hnoi mbuo gaax taux njang oc. Daux, maaih lai, zuqc gaeqv daaih lai mborqc. Gaeqv mienh maiv mienh nyanc oc. O, naaiv siex haic, mienh muoz doic naaiv. Gorngv hec duqv, maaih yietc nzopv lai nzengc aqv. Maaih deix lai nzengc, mienh muoz doic. Nor nyanc diuh hingh naaiv. Yuv naaiv. Jiu aac, mangc gaax lai naaiv oc. Naaiv taux ih hnoi ninh, ih hnoi naaiv ninh wuov cuotv nqongc daaih naaiv mbav. Naaiv ndiangx daaih janx yaac maaih oc. Naaiv ndiangx daaih. Mangc gaax, mangc gaax zoux nyungc oc. Naaiv ga'ndiev naaiv danx mienh nor, mv danx janx. Yie gorngv fuqv saah gau aqv. Mv haih fuqv. Taaix aqv oc. Naaiv mbuo zoux gan deix taux naaiv zoux guangc ziangh hoc aqv. Naaiv mbuo daaih zuqc taaix guangc aqv, laih liuz ninh ziangx aqv. Faaux qangx bun mangc gaax qangx deix maaih nyungc oc. Laih biangh laih nqongc oc. Haiz mv baac doqc gaam jaax aqv. Mienh muoz doic, naaiv hnoi mbuo zuangx doqc gaam aqv. Gauh meih mingh gau doqc gaam suiv nyanc zeiv. Mbuo doqc gaam suiv jaax aqv, paan gaax. Kuv dorn daic nzengc mbuo. Haiz yie lorz mv buatc nyei. O, ninh muoz-doic, ninh nyei dueiv. Naaiv mba'hnoi wuov zuangx ndau wuov, zuangx doqc gaam mienh muoz-doic, zuangx mbu'ziex, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, siec horngh. Deix zanc naaiv mietv naaiv siec naaiv, mv nduqc zungh hnangv. Maaih deix oc. O, naaiv maaih wuov lai biangh oc. Faaux mv deix gaax deix hnangv nyungc. Gauh haaix dauh deix nyungc. O, maaih zorqv bun meih nyei wuov deix ga'naaiv nyanc. Nyungc nyanc nyei naaiv. Nietv nyei lorqc, diqv nietv aqv bun ninh. Yie maaih zeiv mbuoqc ga'daaih. Ih dorn nor zeiv mbuoqc daaih, hietv jienv liuz meih mbuo longc. Mangc gaax luov. Nietv deix dien gaax. Mangc gaax, ga'naaiv gauh bun naaiv nyanc nduqc nduqc. Haiz laih mbuov yaac haiz ga'dorn aqv. Mv nyungc naaiv laih mbuov fai mv mbuov? Ok. Mv deix laih mbuov nyei, wuov zungh nyei laih mbuov. Yie mingh gaeqv deix laih mbuov. Opv m'sieqv dorn nyanc. Se mingh mangc gaax, mangc gaax naaiv mbuov nyei. Mangc gaax naaiv. Laih mbuov naaiv, o, mienh muoz-doic naaiv. Lamh ji ninh mingh la'ndouh. O, maaih zorqv naaiv kaux jienv dorn jienv ndau. Yie gaeqv daaih naaiv, yie daaih lai daaih tengx meih zoux maah. Naaiv mbuo zuqc gaeqv jienv yiem oc, mv gaeqv naaiv ninh maiv haih cuotv oc naaiv. Aa, nor, Mv haih. Gaengh haih ni. Huaav huaav bungh. Diuh jiex huaav bungh gaeqv, ga'dauh huaav bungh ga'nzueic nor. Haa, daaih oc. Diuh gaeqv daaih naaiv yie mangc maah. Naaiv longx dingc mienh muoz-doic. Se gorngv heuc sic naaiv. Laih nqongh oc, mienh muoz-doic. Yietc camv mv zoqc nyei. Yie mbuo ganh nor gaeqv daaih naaiv yaac nyanc hingv lorqc, mv baac gorngv haih gaeqv daaih bun mienh muoz-doic naaiv zoux mv haih gorngv muoz-doic. Da'yietv daaih lueic deix wuov, lueic ziux bun meih mbuo mangc hnangv. Mv baac meih mbuo haaix nor yaac meih mbuo duqv buatc oc, mienh muoz-doic. Laih biangh, laih mbuov biangh oc. Nzueic haic. Nzueic, daaih jiex maaih bung, huaav bung gauh, ga'yaauc nor ninh gorngv. Mv deix camv haic, mienh muoz-doic, ga'naaiv. Ga'naaiv. Gaeqv dangh lai. Naaiv. Ga'naaiv camv camv. Aengx bun meih wuov. O, ninh deix ni. O, naaiv. Gaav daaih, gaav daaih, mienh muoz-doic mangc gaax lai. Lai nqungc longx longx. Lai nqungc, lai nqungc. Lai nqungc, lai nqungc. Mangc gaax naaiv. Mietv ndau ndaauv nor gorngv. Mietv i zungh aqv. Ga'naaiv maah. Camv camv aqv. Naaiv zuqc gaeqv jienv yiem mv gaengh nor ninh gox nyei wuov ga'naaiv. Mienh muoz-doic, en naaiv zienh lai zaih gaax. Naaiv zienh lai fai hieh lai zien oc. Naaiv zienh lai muoz-doic naaiv. Lai mbuov naaiv. Gaeqv lai mienh nor naaiv. Yunc zuqc lai mbuov mv zeiz. Naaiv lai mbuov nzengc. Doz doz. Meih gu gangx. Video. Gaeqv lai. Jiex ndau daaih mangc gaax. Maaih niqv, maaih niqv, maaih niqv, paa siou wuov. Ih hnoi mangc gaax mv dauh gaeqv lai mienh oc. Dauh gaeqv lai oc, mienh muoz-doic. Naaiv gaeqv lai nqungc. Naaiv mangc mangc wuov naaiv daaih. Naaiv hlo yaac hlo, kuv yaac kuv. Nyanc njiec ga'sie mingh nyungc-nyungc benx buv. Gaeqv njiec ndiev bung mangc gaax. Naaiv, da'haaix naaiv, naaiv camv haic oc, mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv. Buatc nyei. Meih buatc naaiv heuc nyungc nor, lai nqungc, lai nqungc, lai mbuov, lai jaaix nqungc, lai hluqv. Duqv, duqv, duqv ziex joux. Naaiv, yaauc nyungc mienh muoz-doic naaiv. Naaiv gaeqv maiv nziex zungh oc, mienh muoz-doic. Buangv mbuoqc oc. Ga'naaiv naaiv mv zeiz hec duqv zoux oc. Ga'naaiv maah, camv dingc camv dingc. Nyungc naaiv fih hnangv oc. O, mv zungh aengx gauh gitv, aengx gauh, gorngv dorngc gauh gitv ninh. Gauh lunx. Naaiv gauh lunx deix naaiv. Aa yo, aa yo, camv hoz. Mv deix hnoi naaiv mienh muoz-doic, meih mbuo buatc yie mbuo naaiv daaih yiem naaiv hnangv loh. Wuov ndau deix ndau njang nzengc, yie mbuo daaih dingh hov. Mv haih mingh haaix loh, naaiv daaih yiem zuqc naaiv daaih mv haih mingh haaix ndau. Mienh mingh hnangv, mbuo mv haih mingh. Daaih caux gauv naaiv. Gauv mingh saau haaix ndau mbei, mingh Janx-Taiv deic-bung mbei. Lai mienh nor naaiv, mangc mangc naaiv, Nanv jienv nietv, ok nor, nor yie wuotv. Yie mbuo nietv nietv nietv, yie mbuo buoz niaa. Gorngv mbuo nietv nor, meih zuqc nor nietv. Gorngv mbuo nietv nor, nietv meih yie wuotv duqv nyei wuov. Mangc maah. Ninh mangc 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 nor jienv nietv, gorngv yie nietv nor naaiv oc, buatc haac, yie nietv. Gorngv yie lueic nor yie wuotv niaa. Wuotv yaac ndutv, nietv yaac duqv. Fih hnangv nzengc. Yiem mbuo gaeqv ndaauv gaeqv nangv naaic, yiem mbuo oix naaic. Ninh mienh muoz-doic mangc oc. Gengh gaeqv lai naaic, gengh naaiv gaeqv oc. Ninh mv deix naaiv wuotv oc. Mv nzunc nietv oc. Maux nietv oc nor, maux nor. Daaih mangc maaih nietv nor naaiv. Ninh nietv nopc ndoqv nor, nietv ninh buatc haac. Yietv nietv. Ok, wuotv. Wuotv hnangv naaiv nanv jienv. Yiem diuh mv ndutv hlo. Naaiv wuotv nor ni. Buatc aqv. Ni wuotv. Geix. Nietv nor mv mbui. Biux cing biux mengh nzengc meih mbuo nyei aqv. Mbuo naaiv loh. Ok. Mienh muoz-doic, gaeqv lai nyei jauv aqv. Nzengc jupc naaiv loh, gaeqv duqv yietc zeih mbuoqc nyei aqv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dimh nor gipv. Ih mbuo deix naaiv ndeic hnangv, gan jienv mbuo mingh mv gaax yie mbuo zoux hnyungv oc. Dangh gaax yie mbuo zoux hnyungv, maaih ziex nyungc gong oc. Laengz zingh mbuo mangc mienh muoz-doic mbuoqc naaiv loh.